waze wayophula inhliziyo kaMacele uSne. Ndanamkela kwi-channel yami ngumamgobhozi lo, ndigqibobukela season 6 episode 5 we-reality TV show ebizwa ngoba Uthando nes'thembu. Into yenzekayo ke uSne uhlala emzumbe ngoku emzini kaMacele and wonwabile uthi uva kamnandi ngoba ulala avuke ngexesha athanda ngalo. And then enye into ke ngoku la mntana ebehlala kuMacele uhlala kuye ngoku, but uMacele uyakhalaza ba uSne akamondli kakuhle umntana, umtyisa noodles nesonka. That's why umntana esithi wehlile ewaiting. Fine, aphinda amconfront ke ukuba wethu uSne ndiva kusithwa wena ukhulelwe and uthi uMacele ke kule nto uyiva ngechomi kaSne and ichomi kaSne endala, so uyayikholelwa. uSne aqale ngophika ke and abe ethetha angathethi kamnandi manje noMacele. uMacele athi hey uSne uba nayo ke lonto leyo uthetha nje nanjani, uyabona ngongathetha nentanga yakhe inoba mhlambi lantu ba engamzali mhlambi kube ngasingumama yakhe. Ndaqomba ebhlungu inhliziyo yami uva lonto leyo because umkhulisile uSne. Hayi ke uSne ngechiki yakhe ke athi aphendula uba ewe ke inyani ukhulelwe bazawufumana ntoni khona abo bantu bamxela lonto leyo, bazawufumana i-millions because baxele umamkhulu wakwaMseleko. Usile uSne and uSne ndimboleka mna kuba usile the way ebechike ngakhona ubrother wakhe umfundisa uqhuba. Ndathi inguye oncedwayo nje kutheni ezawukuba ne-attitude but ke akhonto sikho lapho. Abe sothukile ke uMacele uSne wabuzwa baSne ubani utata omntana, isengutata wabantwana bakho nabantwana ababini mos. Athi uSne ayinguye utata omntana, nakhona ke uphendula ngeshori bango uMacele ayibo umithele omnye umntu. Phinde bedisappointed uMacele. Siyabona ke ngokuba kuzawudlala ntoni kwi-episode elandelayo. Utata uMsamseleku uzabe exelwa lento noSne ke uyakhala uyayivuma into yomitha kwakhe and you could see i-disappointment ebusweni bukatata uMsamseleku. Yini bendisancomo ba ingathi relationship yabo intle notata uMsamseleku wabe emncoma uSne ba uyakhula uSne, but ngoku ingathi izawuphinda ibuyele umva ngalento athe wayenza. Khawucheke wena ke ba uthini ngalento mitha kaSne nangoba abe kanti uphoxa uMacele ngolhlobo ekubeni koba emkhulisile kunye nomntana wakhe. Ndanibona kwivideo landelayo umamgobhozi uthi bye.